Hadirin jamaah Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sukkuruki mappoji lao ri Puang Allah Ta'ala, nasaba engkana nawerekki umur malampe nennia tubuh majjappa, sehingga engka manekki ri onrong mabbarakkae, pasilennerengngi pakkasiwiatta, nasaba engkata mateppe lao ri Puang Allah Ta'ala. Hadirin jamaah yang berbahagia, di dalam Al-Quran, Allah telah mengingatkan kepada kita semua bahwa dunia ini adalah permainan dan senda gurau. Accule-culemmi yewe lino nennia bonga-bonga. Yero riasengnge cule-cule, yang namanya permainan, kadang orang lupa waktu karena bermain. Taita yero anatta ko bolae, narekko main game mi, anak-anak di rumah kalau bermain game itu kadang lupa waktunya. Begitu juga kalau orang bersenda gurau, tallewa bonga-bongana, kadang melampaui batas. Sehingga kita menghadapi dunia ini supaya kita tidak tenggelam dengan dunia. Bukan dunia yang mengatur kita, kita yang mengatur dunia. Karena orang yang arif, orang yang bijaksana, orang yang pintar, berbeda cara melihat dunia dengan orang-orang yang bodoh atau orang yang culas. Orang pintar melihat dunia, dunia itu akan diatur. Dia yang mengatur dunia. Bukan dia yang diatur dunia. Tapi kalau orang-orang yang bodoh, orang-orang yang culas, dunia yang mengaturnya, sehingga di muka bumi ini dia melupakan diri. Oleh karena itu, agar kita tidak terjebak dengan permainan dan senda gurau di dunia ini, maka Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mengingatkan kepada kita supaya kita ini menjadi orang-orang yang qanaah, orang-orang yang merasa cukup apa yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkedai Nabitta, "Wa kun qani'an takun asykaran nas." Jadilah orang yang paling menerima pemberiannya. Jadilah orang yang qanaah, maka kau akan menjadi orang yang paling bersyukur. Jadi, Bapak Ibu, Bapak-bapak yang dimuliakan oleh Allah, yepatu naulle tauwe lolongengngi riasengnge syukkuru narekko nalaloi yero riasengnge qanaah. Merasa cukup apa yang sudah ada. Bukan hanya pasrah, bukan pasrah. Tetap kita berikhtiar, tetap kita berusaha. Tetapi apa yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu kita syukuri. Tidak serakah. Kalau bahasanya orang-orang pintar, orang filsafat, makkedai, kalau engkau belum mampu mendapatkan apa yang engkau cintai, maka cintailah apa yang sudah kamu dapatkan. Jadi, aga nawerekki Puang Allah Ta'ala, makkukue engka disukkuruki. Nasaba makkeda Puang Allah Ta'ala, "La in syakartum la azidannakum." Narekko engkako mancaji tau sukkuru, kalau kita menjadi orang-orang yang bersyukur, maka Allah akan menambah nikmat Allah akan menambah kenikmatan kepada kita semua. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, keistimewaan daripada orang yang qanaah, yang pertama adalah dia akan mudah untuk bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, orang-orang yang qanaah itu dijauhkan dari rasa iri, idengki, ifabelai pole ri sifat-sifat seri atie. Nasaba iyero narekko napunnai tauwe iye sifa'e, sifat qanaah, makam qanaah, maka dia akan selalu merasa tenang, merasa bersyukur, merasa sudah memiliki semuanya. Sehingga Imam Syafi'i mengatakan, "Idza ma kunta dza qalbi qanu'in, fa anta wa malikud dunya sawa'un." Jika engkau selalu memiliki hati yang qanaah, selalu memiliki hati yang merasa cukup, maka sesungguhnya engkau sama seperti raja dunia. Jadi, narekko engka iyero sifat qanaah ifunnai, iyero kedudukatta pada laona rajae. Maga taita rajae engka maneng napunnai. Makkotofaro idi narekko ifaddibolei iyero qanaahki atitta, rasa mencukupi, fada kedudukatta iyero rajae. Jadi fada kedudukatta. Masya Allah, luar biasa hadirin yang berbahagia. Kemudian, orang yang qanaah itu akan selalu memiliki pola hidup yang sederhana. Ya, pola hidup yang sederhana, bettuanna de natallebbi-lebbi. De natallebbi-lebbi. Dessa namakkeda sederhana, de naweddikki melli oto mebbu bola makessing, de. Selama ada kemampuatta, kita boleh menikmati itu. Mau beli mobil, mau beli rumah boleh, karena itu adalah kebutuhan. Tetapi dengan sifat qanaah ini, merasa cukup ini, de natallebbi-lebbi batena. De napoji pandang entengi padanna rupa tau. De napoji remekangi padanna rupa tau. Yenaro nakkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Unzuru man huwa asfala minkum, wala tanzuru." Jangan, lihatlah. "Unzuru man huwa asfala minkum." Lihatlah. Lihatlah siapa yang ada di bawah kalian. Ya. "Wala tanzuru ila man huwa fauqakum." Dan jangan melihat orang yang di atas kalian. "Fa innahu ajdaru alla tazdaru ni'matallahi alaikum." Karena sesungguhnya itu adalah orang yang meremehkan, jangan menjadi orang yang meremehkan nikmat-nikmat Allah. Bettuanna, narekko engkaki makkita ri sesena yasengnge waramparang, aja takkita liaseng. Ya, aja takkita liaseng. Nekia akkita liawaki. Nah, misalnya Bapak Ibu, narekko waramparang makkita, aga senna, makkita yawaki, insya Allah engkaki tuli tau mancaji sukkuru. Bangsana, yakko mangotoki, akkita liawaki. Sukkurukka maraja lao ri Puang Allah Ta'ala, nasaba engka mopa tau mammotoro'mi. Narekko mammotoro'ki, sukkurukka maraja lao ri Puang Allah Ta'ala, nasaba iyero bali bolaku massapeda mopi. Narekko massafedaki, sukkuruka lao ri Puang Allah Ta'ala, nasaba yero yolo bolaku tuli mallalemmi. Iya tosi to mallalengnge makkitaliawai, sukkuruka lao ri Puang Allah Ta'ala, nasaba iya ulle mopa mallaleng, neke yero bali bolaku tuli makkursi rodami, isoropa. Pakkursi rodae makkeda, sukkuruka lao ri Puang Allah Ta'ala, nasaba ulle mopa makkursi rodae, ulle mopa isorong-sorongnge, nekia iyero bali bolaku, de'na nasalai kamara'na tuli lewu meni. Maka de to lewue, sukkuruka lao ri Puang Allah Ta'ala, engka mopa kesempatakku makkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala, nekia iyero monri bolaku, leleni ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Yenaro agamata nasuroki maladde makkita lao riawa ri tujunna yasengnge waramparang, sarekkuammengngi engkaki mancaji tau qanaah, orang yang selalu merasa cukup dengan pemberian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jaji aja takkita liase, engka amma nasewa wettu. Engka amma nasewa wettu, to jokka, jokka, jokka ri bolana keluargata. Kita bersilaturahmi ke rumah keluarga, kemudian kita mendapati rumah keluarga kita itu sangat besar. Kemudian terbetik di dalam hati kita mengatakan, "Bennengngi mappakko toi loppona bolaku." Nacata itu Puang Allah Ta'ala makkeda, kita termasuk orang-orang yang meremehkan nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bettuanna ipakatunai pabberena Puang Allah Ta'ala laingnge, pabberena Puang Allah Ta'ala lao ri idi. Jaji aja takkita liase. Makkeda, yero ustaz e mangoto, bennengngi idi mangoto tokki, ai de nawedding, de weddingki makkita liase ri sesena waramparangnge. Makkedaki, iyaro bali bolaku, nyameng pa wita mammotoro, iya massafeda ma, ai de nawedding. Jadi, ri tujunna masalana iye fabberena fappenyamenna Puang Allah Ta'ala, engkaki makkita liawa, sarekkuammengngi engkaki mancaji tau sukkuru. Nah, nasaba iyetu tau sukkuru e, fede itambai pappedallena pole ri Puang Allah Ta'ala matti, insya Allah. Nah, hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayemi narekko ri sesena riasengnge akkasiwiangeng lao ri Puang Allah Ta'ala, ri sesena riasengnge paddissengeng, de'na magaga makkita yasekki. Makkeda iyero yanu matinulu nonno masigi'e, cemburuka mitai, makessing itu. Makkeda iyero yanu nafassikola maneng anakna matanre pangka'na. Lottoka passikola anakku, apa sarjana bali bolaku, lottoka patta sarjanai. Termasuk iyetu, makessing narekko makkita riasekki ri sesena yasengnge fakkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala, nennia riasengnge, aga senna, paddissengeng. Nah, hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, yero sifat qanaah, merasa cukup itu, Pak, akki atitta monro ipaddibola. Akko engkani yero qanaah tabolai, mancaji to sugi'ni, to sogi'ni. Padani kedudukanna tau sogi mega waramparanna. Nasaba makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Laisal ghina an kathratil aradi, walakinnal ghina ghinan nafsi." Ya. Bukanlah orang yang punya harta itu yang banyak yang dikatakan orang kaya. Tapi yang dikatakan orang kaya adalah orang yang mempunyai hati yang kaya. Na iya riasengnge tau sogi, iyanaritu tau engkae masagena atinna. Masagena atinna. Nasaba mega tau yaseng sogi maloppo bolana, makessing otona, naikia ilalenna tassiessoe, Pak, de' nengka namacawa. Mappammulai moto tuli majjappa rutappana lettu matinro, masussa tuttu pappeneddinna. Loki makkoro, namo maloppo bolaku iya de tulle. Aja na maloppo bolaku, ko esso bungeka moto, lettuka matinro tuli sussami. De yulle macawae. Nekia engka mato kasi, ya, merasa cukup yang dimiliki, bolana biasa-biasa mi, nekia atinna masagena, ye naoto manyameng kininnawa, agi-agi yebburengngi ke benena yato manyameng, agi-agi nanre yato manyameng, matinro manyameng, ye nahiasengnge tau sogi masagena atinna. Nah, hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, saya mau menutup dengan sebuah cerita tentang sifat qanaah ini dalam sebuah kitab, ya, Risalatul Qusairiyah. Di situ diceritakan bahwa ada seorang bijak, seorang arif, seorang wali, engka seddi to accana Puang Allah Ta'ala, manre kaju, sesa-sesa kaju nabbiang tauwe. Sesa-sesa kaju nabbiang lagi basko dia masih bersih, tapi sisa-sisa sayur. Dia makan, nanre. Nappa engka prajuritna, fattettenna seddi raja mitai. Jadi ada seorang prajurit daripada seorang raja melihat itu, makkeda ero prajurit e, napadangi ye tauwe, tau manrewe kasi sesa-sesa kaju. Bennengngi naseng, nah, bennengngi naseng mancaji prajurit ko, mancaji fattettenna ko rajae, jika engkau menjadi prajurit, menjadi pembantunya seorang raja, kamu tidak akan makan sisa-sisa sayur. Mappebali itu accae, makkedai, bennengngi kamu merasa mempunyai sifat qanaah, kamu merasa cukup dengan sisa sayur ini kau makan, maka kamu tidak akan menjadi seorang hamba raja. De muancaji fattettenna rajae. Bettuanna, bennengngi engka mufinnei riasengnge sifat merasa cukup, na de muancaji fattettenna rajae. Ah, ibali toi. Bettuanna ada, masero lebbi engka ifunne riasengnge sifat qanaah, nasaba de'na to mancaji aga fattetteng, de'na to mancaji prajurit raja dan sebagainya. Nah, hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebagai kesimpulan bahwa sifat qanaah adalah harta yang tak terbatas. Kalau kita miliki di hati kita, insya Allah engkani tau mancaji tau sogi, masagena ri atitta, engkaki mancaji tau sukkuru.